Pitaj Milojko, pitaj šta hoćeš da pitaj. Makedonija, gospodine. Dobro je, pa tak, šta ima kod tebe? Sad sam ušao prije 3 upalio, brate. A jesi sad upalio? Sad Allah mi imao raciju. A dobro. Ajmo da izigramo patkoni. Da igramo, daj odmah da riješimo do koliko se igra. Da ti poderem te perijeste guzove. Da ti jebem majkata na gramče. Na pičkat. De pitaj Milojko šta si htio da pitaš? Šta da pitam, brate? Ne, vamo pitam. Nema šta pitati. Ljudi, armijo, ajde molim te da svi skupa ima nas preko 600, samo smo da mu jebemo majkata na pičkata. Ma, možete lagano vidjeti. Ja, znači ja i ostali možemo lagano da ti se napupa. Ne, ti samo ga uzmeš bez ruke i predstavljaš i ostali tamo, razumeš? Ne mora oni, ti uradiš za svi. Šta znači biće repete? Nego ti svoju mater, najjača ličnost na TikToku te voli, tu jest ja. Šta ti voliš? Ti si najjača ličnost na TikToku. Ja sam tata, mata. Ti si najjača ličnost na TikToku. Ja sam tikara. Alo, patkaru. A ti si se proslavio pored mene, jebem ti miše, ti jebem, šta lupajte ti? Jebete u majte ka sam ja. De skloni te trenerke, imaš tamo neka zakačalka, ne mora tu jebote na guzici. Nije ovo, brate, ne, ovo sam bio sam u tom, inače obučen. Milojko, nije ti izašao, brate, komentar. Kakav? Vamo pitam se ljudi, pričam se ljudi u komentar. Da. Hvala, a ko je ovo moguće? Hvala, Alen. Čekaj. Hvala, Armani. De mi pošalji ti, Milojko, mene privatna poruka, ja pogledat ću, brate, i rešit ćemo što možemo sve. Alo, Sanele, molim. Opalim te golim, šta ima? Mira, nema ništa jeboti, svoj majke. Kad te odjebu svi, javi se meni ti, da te odjebem ja, zmijo pogana. Ti si zmija pogana. Ja sam brat. Brzobrazen. Hvala, Armani, hvala. Hvala ekipa svima, tapkamo svi ekipa, tapkamo svi. Ide moja Larisa, jedina, ide moj zla. imaš od mene follow, rešit ćemo Larisa, to nije sad tren. Hvala Samir Vujkić, hvala svima, Armija. Pevam si jebote, šta je? A da. Da je ti žao što gubiš. Pa gdje gubim, brate? A gdje gubim? Pa gdje vidiš da gubim ja, brate? Sad ćeš vidjeti. Aha. Okej, Milojko. Tapkamo ekipa, tapkamo se sad. Da fangure kihace. Medina je u dosta toga. Hvala. Ja imam te, ako da nemam te. Slušaj ti. Evo ti je šmekerska kulturica, brate, pesma. Znači šmekersko kulturica pesma, brate moj. A ne kokošarsko, ti to šta puštaš šta. Vidi ti šmekersku, brate. Ovo ti je, vidi, lagano uz viski, brate. Uzmeš malo viski, Znam da ritam ti nije za šmrkoni, ali okej, ovako, može samo viski na suho, opališ nekad na suho jebote, ne mora uvijek da budeš kirbi. Majku, pičku. Dobro bre, izvini, ništa nisam mislio na to. Aman. Tapkamo ekipa. Rosanac. Evo ga, šta radiš sad, šta radiš? Pitao sam nešto mater. Uhvatio sam ga, jebem ti majko ti jebem. Ajde, Vujkić, Medina, Delić. O moj Bože. Izbjegavaj malo tu temu, ovi hejteri nama misle da je to. Ajmo, Ajmo, ekipa. Medina moja, ljubav moja.
Jebem ti mater. Moja sudbina. Hvala Medina, hvala Rule, hvala Armio. Armio, vi znate uglavnom šta ovi streamer moji protivnici rade. On mene navlače ko biva, vas za ome, ja čovjek iskren i onda oni, pa jebo ti Makedonija svoje mater, sam pričaš o drogi, ja mrzim to je fuj. Ja sam šalim, nemojte biti taki. 1-0, mamu ti jebem, 1-0. Pa ali, ja sam te mjuto. Ne želim da te slušam, bre, jebim, mader. Hvala Armani, hvala ljudi. Znači, što smo gubili smo. Pozdrav, Alžmio. Sančo, Pančo. Elvir Smajć, idemo zaplenalirani pejčani. Ne znam, Hasane, nisam vidio. Hvala Samir Vujkić, Rule. El profesor, Armani, hvala ljud moji. Zaplenalirani pejčani. Zasjela. A tvoja se soba srećili. Čio se njesi zaspala. Laži Keti. Hvala Keti. Elvir Smajs, hvala svima, Armio, idemo. Tap ser. Lažu Keti, laže Zora. Hvala Rule. Istoku. Elvir Smajć, Čosić, hvala svima, braćo. Ti si još na benzeru. Imamo puta 2, Armio. Ide moj nelabiljo. Šta ti je? Lažu Keti, laže Zora. Hvala Azra, hvala Mrti, hvala Nela moj. Hvala srce moje, smije se, umri od smijeha. Drago mi je, hvala. Hvala Hari, hvala, drago mi je. Stici ovo govno makedonsko jedno svjetsko svoju. Idemo, Armio! On se mu puno smeje u lovsku. Jebo ti svoj madar. Malena je alo. Žeksov Armija je tu, svi su tu, polako se mi. Ide u pustanje, ide moj Nelabinjo. Sine, Nelab, koju ću pustiti, samo reci. Reci pjesmu, srce. Da je brat odmah pusti u... Sada ljubavi, lažu Keti, laže Zora. Hvala, Armio, hvala. Leče. Hvala Adnan, hvala Zekso Armija. Opa! Jebeli ti mamuja. Ljubav svoju, hvala moj, vjerovatno moj život moja stvar. Hvala moj život moja stvar.
Ovo je neka moja sister. Ide, sister. Što me mladog ostavi, ide šade rukavica, što me mladog ostavi. Ne idi od mene. Rukavica! Joka! Hvala Gangi, hvala ljudi, hvala svima. Šta se dešava?